erupsi. Oh, gede ini Merapi erupsi. Bersama kawan-kawan aing. Adi William ya, yoga pertama. Wah, keren sih itu Merapi erupsi. Keren juga. Enggak, asapnya itu keren. Cuman kan bahaya dia. Di pos 2 kita kena debu lagi ntar. Harusnya Merapi gede banget ya. Berarti gini tiap hari erupsi. Yang warga bawahnya gimana tuh?